Hola chicos, ¿cómo están? Es Malu y bienvenido a las ocurrencias de Malu. Y pues me llegó el paquete de Sad Slimes. Y sí, vamos a abrirlo. Okay. Vamos a ver. Este es Pumpkin Pie Flying Slime. Oh my gosh, me encanta. Y el otro, se le olvidó poner el label, pero está bien, la gente se confunde. Okay. Y mira, extras. Linda. Y tiene como la Pascua, la cosita que tú usas, pues no lo puedes sacar porque se vuelan. Pero no trajo borax, pero está bien. Y aquí está su tarjetita. Y pues vamos a verla. Vamos a empezar primero con este que no me acuerdo el nombre. Y pues están... tienen un poquito de dejan un poquito de residue, pero mojado. Está un poquito pegajoso. A ver, ¿a qué huele? No sé qué huele como que a chicle, pero a chicle de perfume de Victoria's Secret. Ustedes saben, eso es de... Pues me encanta. No, es que lo tienes que mezclar y se le va un poquito del wet residue. Y pues... miren, en la cámara se ve bien clarito, pero en vida real es un rosita bien oscuro. No tan oscuro, es como un color peach. ¿Ustedes saben? Sí, ese mismo. Bien lindo, me encanta un montón. Pues le doy un 10 de 9 porque deja un poquito de wet residue al principio, pero un 9. Y pues y al package le doy un 9 de 10 también porque, bueno, le doy un 10 de 10 porque pero es mejor que la otra vez que yo ordené de ellos tenían borax. No sé, parece que se les olvidó echar porque como tienen que echar tantas compras, pues hacer tantos paquetes, pues, y es bien grande, es de 6 onzas, yo lo pedí, ¿verdad? Y me costó 8 y pico, 8.50 yo creo. Es bastante bien en precio. Y pues perdón si no he subido el otro video del Slime Review, es que no me hace tiempo de subirlo. Y se infló. Y qué bueno que ninguno de los contenedores se rompió, así que pues sorry si no lo he hecho. Ahora vamos con el Pumpkin Pie Flying Slime. ¡Qué rico! ¡Qué rico, qué rico, qué rico! ¿Qué? ¿Esto? Miren esto. ¡Qué thick! ¡Qué
my gosh. Qué thick. Y huele como que a vainilla y a cinnamon. Oh my gosh, es bien thick. Miren esto. Miren esto, miren esto. Oh my gosh. Les recomiendo si van a comprar de Saft Slimes. Pues por favor, háganme un favor y pidan el Pumpkin Pie Flying Slime, por favor. Se los voy a decir para que no se les olvide. Pumpkin Flying Pie Flying Slime. Y si no saben cómo se dice en español, es calabaza volando. Pie de calabaza volando. Slime de pie calabaza volando. Así. Y pues si no lo dije bien, perdón. Y pues en español, si no lo dije bien, pues. Y se estira un montón. Me encantan los slimes que son bien thick. Y se estiran y no están overactivated. Y pues estoy en la casa de mi abuela, pero como les dije, y es bien fuerte porque se escucha un montón. Y pues como estoy en la casa de abuela y pues estoy haciendo este video rápido porque tengo mucha hambre y mi abuela hizo lasaña. Y pues sí, me encanta. Y pues sí, me encantó su slime. Mi slime preferido. Este le doy un 10 de 10. Y el scent, un 10 de 10. Y a este le doy un 9 de 10. Y el scent, un 10 de 10. No, este es scent un 9 de 10 porque es muy dulce para mí. Como que me duele, me da un poquito de dolor de cabeza, pero eso está bien. Esos son mis gustos. A ti te puede gustar o no te puede gustar, pero a mí me encantó este. En la foto se veía bien como un rojo, pero aquí se ve como un chinita, pero eso está bien. Y aquí también se veía chinita, pero esto está rosita. Me encanta. Este está un poquito pasado. Está bien. Pues no quiero hacer este video tan largo, pues espérate, lo corto ahora. Voy. Pues espero que les haya gustado. Y pues espero que les haya gustado. Bye. Por favor, compren Saft Slimes.